Үтүө күннэн күндү Дьохсоҕон нэһилиэгин олохтоохторо, ону сэргэ куйаар ситиминэҥи көрөөччүлэр. Бүгүн биһиэхэ Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгэр Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сылыгар аналлаах юбилейнай тэрээһинигэр араас улуустартан кэлбит муус хаар оҥоһуктары сэҥээрэ көрүөххүт. Бүгүн олунньу 26-27 күннэриттэн хаҕалаан Бүгүн түмүктүүр күннэрэ. Биһиэхэ Дьохсоҕон нэһилиэгин бу муус хаар оҥоһуктарын паарканы оҥорон иилээн-саҕалаан сылдьар Дьохсоҕоммут уола Гавшап Давид Поликарпович уонна Тисяков Василий билигин кинилэри кытта билсиэхпит хайдах хаҕалаан иилээн-хаҕалаан оҥотторон эрэллэрин. Тибарыхайын. Дөрө Давид Поликарповичтан ыйытыахпыт этэ биһиги эһиги бу Василий Васильевичтын иккиэн үлэһэ кэлэҥҥит манна туох диэн сыаллаах-соруктаах кэлэн үлэлии дьаҕатый уонна кимнээх кэлэн үлэлии дьалларый? Кытта билиһиннэрэ атта. Дорооболорун, мин Габышев Давид Поликарпович диэммин. Бу бэйэм манна төрөөбүтүм, үөскээбитим, манна улааппытым, манна оскуоланы манна үөрэнэн бүтэрбитим. Билигин Таатта улууһун киинигэр Итикуонга олоробун. Бу былырыын табаарыспынаан Василий Васильевич Тистяховтыын сөбүлэһэн бараммыт бу манна үчүгэй баһаамы көссүүлээһэргэ туох да ледовой паарката оҥоруохха диэммит главабытыгар Петр Егоровичка кэпсээммит, кини сөбүлэҥ ылламмыт маннык паарка бу тэрийэ сылдьабыт. Ону даҕатан Өстүкүлээх 145 сылыгар сааһыгар анааммыт республиканскай күрэх оҥордубут. Онно 10 киһи кэлэн республикабыт араас муннуктарыттан кэлэн күрэхтэһэ дьаллар. Хаар муус оҥоһуктарга. Үөһэ Бүлүүттэн бааллар, Һунтаартан, Намтан бааллар, Мэҥэ Хаҥаластан, Өлүөхүмэттэн бааллар уонна бэйэбит Таатта уолаттара бааллар. Тигирдик уонна Василий Васильевич эбии туга диэн этэй? Бу үчүгэй баай тэрээһин буола турар. Тааттабытыгар туризмы сайыннарааһын, үлэ миэстэтэ таһаарааһын. Оттон бачча Тааттабыт сиригэр бу улахан дьону маастардары ыҥыраммыт, международнай класстаах маастардары ыҥыраммыт сүөн көстө сылдьаллар. Үчүгэй баҕайы погодабыт сылыйда, таас кэлээрин, сынньанаарын, көрөн ааһарын Оттон бу билигин оҥоһуллан бүттэҕинэ манна дьон-сэргэ кэлэн уже хаскаҕа түһэн, һырылыыр игин өссө туох оҥоһулларый? Горка оҥоһуллар уонна арааһынай аттракционнар баар буолуохтара. Шашлык иҥин атылыахпыт хайыахпыт уонна каток баар буолуо, прокат коньков барыта баар буолуо. Уолаттарбытыгар махтал кэпсээбиккит иһин өссө даҕаны бу проеккыт хайдан бэйэҕит нэһилиэктэргитигэр, улуустаргытыгар киэҥ араҥаҕа таһааран үлэҕит өссө хайдан истин. Махтал. Мин аатым Василий Назаров Чурапчы Болтоҥотуттан сылдьан манна кэлбитим сүүрбэччэ сыл буолла Ытык Күөлгэ. Аны Ытык Күөл аатыттан кыттабын. А так маннынан дьарыктаммытым кыра эрдэхпиттэн дьарыктанабын. Арааһынай күрэхтэһиилэргэ кыттабын. Быйылгыттан Россия кэннигэр барар буоллум дии. Ото пандемия буолар буолан мэһэйдиир. Ото эһиилгиттэн үчүгэй буолар ини. Бу билигин буоллаҕына Таатта үрэх үрдүгэр диэн композиция. Уол улахан уолун кытары уу баһа диир. Билигин бу олох чопчу оҥоһуллан бүтэн турар да? Чопчу оҥоһуллан бүтэн турар. Онтон бу өксө туохха мууһунан Мууһунан буоллаҕына оҥоробор көтөр кэлиитэ диэн өксөкүлээх өссө хоһоонуттан оҥоробун. Бытахай көтөрдөр кэлиилэрин ол хоһооно баар онно онтон. Бу оттон сылбыт бэлиэтэ Баабыр. Бу хаарбыта свободнай темата ол иһин сыл бэлиэтин баабыр оҥордум. Оннуттан хаарбыт үчүгэй. Киһи халлаан сылаас үлэлииргэ оҥорорго оһуобай күннэр. Бэйэҥ хантан сылдьаҕыный? Ытык Күөлбү. Тааттаҕын диэ. Аты бу муус билигин муус оҥоһукка туох былааннааххыный? Муус оҥоһукпар Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларынан диэн. Онно былаана Балык ыама диэн айымньытыгар, хоһоонугар олоҕуран оҥоруохтаахпын. Маннык конкурстарга таһырбакка кыттыбыккыный? Ото бу республиканскайга бастакы кыттыым. Уонна то улуустарга кыттааччыбын, улууска кыттааччыбын, иһин миэстэлэһээччибин. А так бу улахан маастардары кытта республика бастакы холонум. Дьэ, Василий Еремеевич үтүө күнүнэн. Бу биһиэхэ кэлэн тугу оҥорон эрэргин кырдьык кэпсээн сырдатаҕын да, хантан сылдьаҕын, төһө элбэх конкурстарга кытыннын, бу билигин тугу оҥоро сылдьалларгын кырдьык кэпсээн сырдат эрэ. Мин былырыыҥҥыттан кыттабын. Бастаан мууска кыттыбытым, маат ыйга. Онтон сайын маска кыттыбытым, мас оҥоһулларыгар. Хадаайыга кыттыбытым, Төҥүлүгэ уонна Чычымахха, Дьаамҥа кыттыбытым. Оттон билигин бу ийэлэр ийэ сылынан буолла дии. Ол иһин бу ийэлэр сылынан оҕолоох уонна оҕолордоох тугу хаарын оҥордум. Бу буоллаҕына ойун түүлэ диэн поэма буолла дии. Олунан туох хайаан оҥоро сылдьабын. Онтон кыратык ыйытабыт да бу оҕолору туох туохтарый? Ити көмөлөнү оҥорон куркалыы Муһу көннөрөр. Муһу аалар оннук. Э бу булаата биир хонук иҥин олбутум. Бэйэм олбутум. Наа дьон тулу сэрсин. Ол иһин бу бэйэбэр баар ордук. Ону бу көрүстүрүмүннэр быһахтар эмиэ бэйэм кинилэрэ аҕыйах бэйэбит оҥоста сатыыбыт Уолба Таатта Мин аатым Айсен Габышев. Өлүөхүмэттэн төрүттээхпин. Бу туох Дьокуускай ааттан киирэ сылдьабын билигин. Данное временно списокка Өлүөхүмэттэн сылдьабын. Так, айымньым былаана Өксөкүлээх Өлөксөй ааттан айымньыларын ааттарыттан оҥоруохтаахпыт диэн этэ. Онно бу хотой, э, ойун хотой буолан сири үөһэттэн көрөр. Ол онну көрөрүн бу уруһуйдаан эрэ, эт оҥорон эрэн уопсайынан. Онно бу хаартын оҥордум бэҕэһээ. Ньургун Боотур. Вот. Бу күрэххэ бастыгын кэлэн кытта дьон уопсайынан бу Саха сирин атын Саха сирин маннык масштабтаах улахаҥҥа бастыгын кыттан эрэбин. Ол иннинэ мээнэ именно заказтарга үллиитэ хааччыбыт. Онно бу кэнниттэн онтон бэйэбин көрдөрдөхпүнэн уже бу улахан уусаргыты билсэммин улахан күрэхтэргэ кыттыам диэн эрэнэбин. Баар миин көрүөхтэрэ мин кинилэртэн көрөммүн үөрэнэбин. Миин баар оттон талааннаах уол диэн баар бэйэлэрин били тардыахтара эйэ диэн например эрэл баар бу эмиэ. Аатым Дьулус диэн. Мэҥэ Хаҥалас Наахаратыттан кэлэ сылдьабын. Бу хаар муус күрэҕэр куруук кыттабын. Билбэтэ дахха сыл буолла. Үлэлээбитим бу хаар мууһу кэрдэ сылдьан араһана конкурстарынан, проектарынан. Онтон бу Дьохсоҕон сиригэр ыытыллар күрэххэ туохтук кэлбитим. Мин бэлэмнэнэн. Эйиэхэ бу сүдү киһибит тугар тематынан үлэлиир арыый уустук буолуо. Кинини арыйан, кинини көрдөрөн, билиһиннэрэн, кини холобура киһи да быһыытынан, айанньыт да быһыытынан, учуонай да быһыытынан көрдөрөргө дьэ маннык композиция оҥоро сылдьабын. Пока аата-суола хайана илик, талылла илик гынан бараммын бу бүтэрин саҕана бэйэтэ таххан кэлэрэ буолуо аата-суола. Ол эрдэттэн наһаа маннык уруһуйдаан, сааһылаан кэлэрбин олохтообоппун. Наһаа дьиктибит дии Хаҥас тэбинэ хатаҕай хайылларын. Эн бэйэн өйгүн санааҕын оҥорор буллаан дии. Антаһар холобура мин оҥорор буллахпына эрдэттэн былааннаан барытын оҥорон баран Э, того, оннук хин хин бу материальная буллаа оттон ис туга буллаҕына туох буллаа дии. Өйдөбүлүн уже эрдэттэн хайыр буллаан дии. Тобула хатыыр. Айаан дьимин Никоноров Мэҥэ Наахарыттан бу Байанай алгыһа диэн оҥоро сылдьабын. Мууһа уоллаҕына чычыпкаан уонна бу булка хаҥардыы бараары олорор оҕонньор били уотун аһатан алгыс ааҕа олороро. Инньэ курдук. Һоох наһаа ыраата илик соторутааҕыта эрэ тан аҕыйах биир-икки эрэ сыл буолла. Наһаа Холобура билигин бу оҕоро дьаргар конкурска кэлэргэр тугун былааннаан иһин оҥордоҕун дии. Оттон Сразу маннык бэйэн кэлэн оҥордун даҕаны эмиэ бэйэҕиттэн саханыах дуу. Оттон бу кэлим иннэ тан иһин биир-икки күн токуйдуу сатаабытым. Оннотон киһи үлэлии сылдьан кытта уларытар. Тугу киһи оҥоруон баҕарбытын. Инньэ гынан олох эрдэттэн былаан диэн чэ улахан туох диэххэ эбитэ дуо? Туох диэххэ буолуо? Оттон барыларыгартан ситиһиини буоллаҕа дии. Онтон ордук уната киһи ыалдьыбакка Барыта үчүгэй, үчүгэйдик оҥороллорун курдук. Кыыллаах эбит дии. Оҕолор да кэннэ хайаан хаалыа буллаа дии. Оннук курдук. Матырыйаал буллаа дии. Ол ити бу эмиэ куттанып-куттанам ити таһаа дьон. Ол ыйааһын бакка охтубата ханнык диэн. А так уопсай фасону көрдөххүнэ ыныктык уже киһи раз билэр диэн. Кэлгин уже аккуратно эрэ ханна Наатын ол киһи били маннык мелкий детальларын оҥоруон ол били көмүлүөтэ наһаа элбэх буолан бытырыйа Так это идеяны. Мин аатым Николай Никентьевич диэн Намтан сылдьабын. Намтан бу Бааскалыын Аргунов табаарыһым дьэ массыынам суох барыахха диэн таарычча ону-маны үлэлиэм буоллаҕа дии-диир. Ону кэлэн мин бу дьол уйатын оҥордум бу. Былыргы эһэргэ олох хас эмэ 18 19 үйэтээҕи эргэни бу оҥордум дии пока. Бааска ыҥырбыта. Кэлэн массыыната суох буолан чэ хайаан да бардыбыт да бардыбыт чэ ол үөрүүнү кытта ээ чэ бу аны оскуолаҕа үлэлии сылдьабын. Ол үлэлии сылдьан быыстапкалыы сылдьабыт чэ бардыбыт чэ Бу оҥоһуктарга куру кытаан дуу или хаҕа холонун дуу? Син кыттабын постоянно. Син постоянно былырыын иллэрээ сыл үс сир туруордум. Куоракка диэн. Куоракка уонна пааркаларга кыттааччы. Так Намҥа бэйэбитигэр көрдьөһөннөр оҥоттороллор. Нам бэйэтигэр диэн. Ол иннигэр иэн ача оҥорор буллаа диэн. Оо, тэрилтэлэргэ. Тэрилтэлэргэ диэн. Омук иннигэр маастардар оҥорбут. Мин били образование билэн хаалбыт буолан көрдьөһөн. Антон бу билигин инники былаанын өссө ханна эрэ баран эмиэ хааһынай оҥороон иһин дуо? Оо, ол билигин Били пока бүтүн Биинчи күрэхтэһиигэ санаабыттар. Авиамондирование били самолетка. Ол республиканскай күрэхтэһии кулахтаах каникулга. Онно ол самолеттар бэйэлэрэ көтөр самолеттара тааммыт. Ол республика рекорд олохтоон турарда. Ол үөрэнээччи президент гранын ылан Дьиҥинэ технология уруһуй черчение Наар 87 сылга үөрэх бүтэрбитим. Ол кэнниттэн наар образование Дом пионеров эрдэхтэн. Бүгүҥҥү кыттааччыларга тугу баҕарыан этэй? Дьолу хоргуну уонна кыайыыны буоллаҕа. Ата мин бу Нам Нам улууһуттан Модут нэһилиэгиттэн Аргунов Баһылай Артемьевичтыын кэлэн турабыт. Бу сүрдээх үчүгэй тэрээһин бу Таатта улууһугар бастакыты буолан эрэр быһыылаах. Уонна бу Эбэ Хотуҥҥа үчүгэй миэстэҕэ таланнар суол кытыытыгар маннык конкурсу оҥорбуттарыттан сүрдээҕин үөрэн турабын уонна кэллэҕим дьэ Бэйэбит оттон бу дууһабытыгар хатыы сылдьар композициябыты бу хаарынан, уугунан көрдөрө таарыйа оннуктан идэбит буолла. Онно Билигин хаарынан тугу оҥорон эрэҕиний? Ата бу хаарга дьигинэ свободнай тиэмэ. Аны үргүллү бу Кулаковскай тугунан сайын кэлиитэ диэн темаҕа дьэ бэйэм курдук мин санаабар оруобуна сөп түбэһэр композициям. Оҥоро сылдьабын хайдах тахсарынан кыһаллан көрүө. Бу билигин үлэтэ элбэх да өссө киэһээҥҥэ диэри ситэрэн-хоторон биэрдэххэ онтон били баҕарбыт баҕа санаабыт туолуо этэ буолла. Хаарын кутуута хайдаҕый үчүгэй да? Оттон хаарбыт кутуута иһин биир манна ханна да маннык куттахха иһин биир маннык үөскүүр. Тоҕо диэтэргин биһи тымныыбыт туох хайдах да кутан тэпсэн оҥордоххуна туран эрэ хаар бэйэтэ көмүрүйэ кубулуйа хаалар. Кини живой буоллаа дии. Ол иһин бу кристалла туох туох оҕус улахан оҕус. Атын дойдуга ыллаана тугунан пушканнан куталлар. Онтукалара били туох иччэҕэй оҕус хаарыллаа дии. Онтуктара почти муус курдук. Киһи тугу барытын кыһан таһаарар. Аны бу рассыпчатай оҕус хаарга үрдээх үчүгэй композициялар таххан эрэллэр. Уонна бу бастакытын бастакыларын оҥорор диэтэххэ наха үчүгэй үлэлэр таххан Композицияларгын эрдэттэн былаанныгын иһин да? Ох, мин улахан былаана суох кэлбитим гынан бараманна. Кэлэн хаарбын мууспун көрөммүн бэйэтиттэн маннык тахсыыһы диэммин толкуйдаан оҥордум. Эрдэ дьиҥинэн ол бэриллибит этэ гынан баран наар иллэҥэ суох курдук олорон оттон толкуйдуохха сөп. Аны үксүгэр эскииһэ суох оҥорооччу үлэһитэ тугу эмит оҥорор инибин диэбин кэллэҕим да. Дууһаҥ тугу кэпсииринэн, тугу туохтуурунан онон. Иннигэр өссө ханна кытта сылдьыбыккыный? Оттон мин иһин дьарыгырбытым ыраатта. 15 16 сылым буолла быһыылаах. Туоххаттан бу Россия иһигэр Магадан, Пермь, Хабаровскай, Байкал, бу соторутааҕыта Байкалга баран кэлбитим. Элбэх эргиирэ дьүккүйбүт дии. Онно эдэрдэри угуйабын, оҕолор оҕолорбун угуйабын, ол иннинэ элбэх учениктардаахпын, музыка Основной наар манныгынан дьарыгырар буоллаҕа дии кыһыны. Аа, туохпун, тыыммын таһаара манныгынан дьарыгырабын. Пенсионер буоллаҕым. Уонна муус бэйэтэ туһунан абылаҥнаах дьылҕа. Уонна манна билигин кэлиэ дьэ көрдөххүнэ эдэрдэр бөҕө хаҥа таххан эрээччилэр бэйэ бааллар эбит дии. Дьэ бары эйигин көрөн үөрэнэр буолуохтара дии. Ата мигита булуо мин мин бээлэриттэн көрөн үөрэнэбин. Бээлэрэ даҕаны маннык дьэ бу маастар. Эдэр уолаттар бээлэрэ туһунан технологиялаах туһунан көрүүлээх, истиилээх дьоннор буллаа. Ону киһи хас күрэх аайы курдук хаҥатта хаҕаны айан, хаҥатта хаҕаны көрөн, оннук композициялары таһаарсыллар. Ол сүрдээх интэриэһинэ. Киһи ол ону да интэриэһиргии кэлиэн сөп. Онтон мин ол улахан скульптор да туох да буолбатахпын туруутун учууталабын уруһуйга. Аны туохтуур элбэхтиэх улахан маастар да буолбатахпын оттон маастарды кытта үлэлииргэ кинини астынабын уонна туох диэн киһи бэйэтэ курдук айылҕата айа айа сылдьар быһа ону маны оҥоробун хайыыбын уонна бу да хаарга хаар хаҥа хайдан эрдэҕэ өссө инструменнэрбитин ити көрдөххө таким туох да быһарынан бу кэлээри туран оҥостубут инструменнэрдээхтэр эмиэ үчүгэй баҕайы ити кэлэр сылга инструменнэрэ өссө тупсуоҕа урут бастакы муус саҕаланыыта били тиистээх эҥин инструменнар оҥоһуллан оҥосто оҥостоллор хайаабыттарын билигин кытайдар ону үтүктэн ыланнар сүрдээх үчүгэй мууһу олох арыы курдук быһар инструменнары төптөрү бэйэбитигэр атыылыыллар Онон билигин условия баар хайарыгар уонна бу дэриэбинэлэр, улуустар ылсан эрэллэрэ сүрдээх кэрэхсэбиллээх дьыала. Хайдан иһиэххит туһа. Кыттааччыларга тугу баҕарыан этэй? Оттон куруутун айа тута кэрэни дьоҥҥо тарҕатан, дьон дьоҥҥо үчүгэйи баҕаран, үчүгэй үчүгэйинэн төптөрү иһин биэрэргиэн кэлэр. Бары доруобай буоллуннар, буоллаха ыарыы кэмигэр ыарыыны ханаатахха киһи ыарыһах буола сатыыр. Оо, ону ол диэбэккэ бу маннык күрэх тэрийэн, салгыҥҥа сылдьан, дьон сэргэни дьону сэргэни үөрдэн, ол сүрдээх үчүгэй дьыала ол. Баҕарабыттан доруобуйаны баҕарабын, дьоллоох буоллуннар, олох бара турдун, кэрэҕэ тардыһа турдуннар, үөрэнниннэр, үйэбит тухары үөрэнэбит уонна дьолу-соргуну баҕарабын. Махтал. Аабы мин Һунтаартан сылдьабын. Бу Өксөкөлөөх Өссөй тематыгар бу тугу оҥордум. Ойуун түүлэ диэн хотой буолан таххан бу сири барытын көрбүтүн, бөлүһүктээбитин оҥордум. Уонна ол хаарбар свободнай тема дракон оҥордум. Оннук курдук. Кулаковскай аатынан тур тохто. Оннан Аллах били айымньытыгар туох оҥорду? Хатан тэмиэрийэ уот иччитэ диэн. Тур тохто. А, хатан тэмиэрийэ диэн ата композиция бу муус оҥоһуга. Ону кини үһүйээнигэр оҥоруллубут үлэ бу. Муну Таатта кэлэн буту Уолаттарбын поддержкалааммын ата үлэ оҥордум. Василий Васильевич бу эмиэ муус оҕуһунан дьарыгыра. Хаҥа тэрийэн эрэр эбит, ол иһин мында кэлэммит өйөөммүт бу муус устарыттан аатыттан кэлэммит эмиэ икки уол аҕаламмын, эдэр уолаттар аҕалан манна үс буолан, үс команданан аҕаллым. Уопсайа үс команда бу.